Paunakte a lian 25, a neu 1 pan 28. Solomon paunak dangte. Hihte in Judah kumpipa Hezekiah mite tei Solomon paunak dangte ahi hi. Thu-ipna in Pasian minthanna hi a, thuzonkhiat in kumpite minthanna ahi hi. Vante sanga leitung a thuk bangin kumpite lungsim a kizongkhia thei kei hi. Ngun panin a ek lakhia leng ngunsekpa adingin van zatsuak a, kumpipa mai panin migilote hawlkhia leng thumaanna tungtawnin a tokhom kip ding hi. Kumpipa mai-ah kitawisang kei inla, miliante lakah mun la kei in. Amah in ulian khat mai-ah hong niamkhiat sangin, hiah hong tuto o, hong cih ding hoihzaw hi. Na mita na muh peuhpeuh thukhen zum tun pahpah kei in. Na vengpa in hong maizumsak leh a tawpna ah bang lawh ding na hi hiam? Na vengpa tawh na thuneih na kinial leh midang in nang hong muanga hong koh thusim genkhia kei in. Tua hi kei leh hong zapa in hong maizumsak dinga, na minsiatna bei ngei lo ding hi. A hun liana kampau tuah ngunpek tunga kham apple gah tawh kibang hi. Thu a ngai mite tungah mipil khat taihilhna in kham bilbah ahih keh kham citak kizepna tawh kibang hi. Thupuak muanhuai in a sawlte adingin anlak huna vuktui vot tawh kibanga, a pute lungsim thaksuaksak hi. Letsong a piak lohpi a kisialhpihpa guah a pai lo mei le huih bang ahi hi. Lungduaina tawh gammukpa kithuzawh thei a, kamnem in guh a tansak thei hi. Khuaizu na muh leh na kham dong bek ne in, tam lua leh na lua ding hi. Na vengte innah hawhmun lua kei in, na hawhmun luat leh hong mudah ding uh hi. A vengte langah a man lo teci pangte khetbuk namsau le thaltang hiam tawh kibang hi. Lungkham huna mi muanhuai lo muankhak hatok le khebai tawh kibang hi. Lunggim mi khat zaka lasapa, ahih keh khuadam ni-a puansuahpa, tangal laka zuthuk sun tawh kibang hi. Na gal a gil a kial leh a nek ding an pia inla, a dang a tak leh a dawn ding tuisik pia in. Tua bangin hih lecin a luzangah mei-am a vumsak na hi dinga, tua teh Topa in pahtak man hong pia ding hi. Leilu lam huih in guah a puak bangin mi helhotna lei in hehmai a suaksak hi. Kitot hatzi tawh inn khata tenkhawm sangin inntung kiu khata ten hoihzaw hi. Gamlapi pana thupha in a hinggimte adingin tuivot tawh kibang hi. Mi thuman khat in migilo khat a zuihkhak tuinak buan le tuikhuk nin tawh kibang hi. Khuaizu tam nek luat hoih lo a, hong pahtawi nadingin pahtawi theihna zonzong hoih lo hi. Amah ki-uk zo lo mi khat a kulh kicimsa khuapi tawh kibang hi.